Halalkan. Artinya lepaskan atau tuntut halal seluruh kezaliman-kezaliman tanyoe deungon hamba. Na taupat gob, jak lakée meuáh teugohlom maté. Beuglah katanya. Na harta gob tapeungeut, jak pulang. Peue mantong kezaliman-kezaliman nyang talakukan ateueh ureuëng laén, tacatat, taingat mandum, tapeuglah teugohlom maté. Meunyoe ka maté paki, hideh, payah peuglah hideh. Cara peuglah hideh pakriban? Ya, nyoe tanyoe tazalimi gob, cara peuglah, ubena pahala tanyoe jok gob. Ka ya? Han sép pahala, cok dosa gob keu keudeh. Nyan hideh meunan cara peuglah. Sementara dosa penyebab tamong neuraka han tamong syurga, óh lheueh nyan pahala modal untuk seulamat dari neuraka untuk tamong syurga. Sementara pahala ka abéh keu gob, atau dosa gob ka rhot keu geutanyoe, pakri, peue sabab? Karena han tatem peuseuleusai ngon taubat hinoe donya, maka akan seuleusai ngon theun neuraka di akhirat. Tuhan piléh. Peue reuncana peuglah di uroe akhirat? Maka lakukanlah. Uroe nyoe peue mantong nyang na hak ngon manusia sigohlom meuninggai. Utang-utang nyan bék tatamah lé. Nyan mulai singoh laju bék lé neuupat gob. Bék lé nak mita-mita keukurangan gob. Bék lé rugoe droe keudroe nyan. Bék nak nikmati nyan. Teuntèe. Memang jih watèe taupat gob nyan, lalang tuleueng teumangat. Fresh, seugar ulèe teuh. Asyik meunan jih. Teutapi tanyoe dosa tamah laju, pahala jok keu gob laju. Hai keu gob ka gèt tanyoe, tanyoe ureueng, karena ureueng upat gob nyan seubeuna jih ureueng nyang sedang berbuat baik keu gob. Geujeuet tanyoe watèe upat lé gob bèk susah tasit. Nyan teungoh berbuat baik keu geutanyoe, teungoh hadiah pahala keu geutanyoe. Icok dosa tanyoe keu jih, ijok pahala jih keu geutanyoe. Na gèt ureueng. Nggih, bèk beungèh keu ureueng upat gob. Ureueng makhluk paleng sosial nyan. Geutamong droe lam neuraka, geupeuluk gob lam syeuruga. Kan? Manusia-manusia sosial. Igob kan, geutamong droe lam syeuruga, pakat gob-gob. Nyan kan, untuk lôb gob lam syeuruga, tamong droe. Hana manusia nyang leubeh gèt bak nyan. Geujeuet peugah, na ureueng peugah, "Ilôn meunyoe kumupat, kutem." Meunyoe hawa keuneuk mupat, kupat yah ku mantong. Kupat ma ku mantong. Adak kutamong droe lam neuraka, ma tamong lam syeuruga. Hei, kupat ma ku mantong. Geukheun keu ma laju barang kapeue kapeue. Peugah laju keu ma barang kapeue kapeue. Geupeugah keu gob hai nyan. Pakon watèe geupat gob laba gob, tu uroe akhirat ka laba jih, ka jih tamong syeuruga. Meunyoe geupat ma geuh, tamong syeuruga ma geuh, kon gèt. Meunyoe gob tamong droe teuh. Nyoe. Hana tem ka? Engkeu jeuet watèe ureueng na upat-upat droeneuh. Ha. Nyan bèk beungèh neuh. Dari droeneuh, meunyoe ureueng nyang paleng brat beungèh neuh nyan bèk neuupat. Ka neueu jih hamé neueu, keupeue nak jok pahala keu jih? Nyoe ureueng hana maken hamé taeu, ubena pahala tajok keu jih. Ho nyang beungèh, ubena pèng tajok keu jih. Na meunan akai nyan. Ya, asai ka beungèh ngon ureueng, cok pèng-pèng keudeh keu kah, hana kupuwoe keudeh keu, ko su'uem ko keu kah. Nyan lé, sabé-sabé tem beungèh droe, beungèh keudeh sabé kan? Ya, jeuet na ureueng watèe beungèh keudeh yue pat tanyoe. Nyang bèk tayue mantong dosa tanyoe. Ka keujadian meunan, alhamdulillah. Ka na soe tanggong dosa ilôn. Ka na soe hadiah, kadang singoh nyoe tamong syeuruga. Singoh itu macam pahala tu. Pahala majlis taklim, pahala meuratéb, meuratéb tan pahala kana rupa jih kon, atau rumoh pat jih keu geutanyoe. Nyan watèe taeu pahala nyan, nyan hawa talakèe udép u donya nyoe, taneuk udép saja ureueng brok-brok, dan jeuet bri upat saja-saja. Hawa teuh taneuk udép sigoe teuk. Uroe nyoe kan berigen teuh tayue upat lé gob. Nyoe kan? Bèk lé berigen. Ya, bèk lé. Beutôi nyoe kon mayang peugah. Aisyah, Aisyah, watée na ureuëng pat, na ureuëng pat. Teungoh malam ka geumeuratéb, tarekat nyoe sulok jih meuratéb. Singoh ka geupat Aisyah. Geuteupeue Aisyah, geupat geuh nyan. Geucok boh kurma geupeuduek ju lam tabak, geuboh ju Aisyah. Terima kasih. Ata beuklam droeneuh, ibadat-ibadat droeneuh, ka neuhadiah keu lôn, nyoe pat hana peue sapeue na, nyoe keuh nyang na keu droeneuh. Buat terima kasih. Nyan keuh geupeusaho. Beutôi-beutôi terima kasih. Jadi kadang-kadang ureuëng nyang taanggab musoh nyang ubé buet nyan keuh ngon tanyoe. Paham? Ya kan? Uroe nyoe ka, ya upat-upat tanyoe biasa soe ka ngon deuh. Ureuëng meuturi ngon tanyoe kan? Nyan tanda biet-biet ngon. Ya, biet-biet ngon. Ma inoe, inoe beungéh neuh, teutôp uroe akhirat. Alhamdulillah. Alah, nak jih upat-upat. Kumaha kan teh. Teh tajingok-jingok, teh timang-timang, pahala rara manseb, rara manseb kan. Dudoe kana pahala tahan ada peubuet tagoe upat. Ka jadeh tamong syeuruga, hana leubeh. Nyang bék sagai ni ayu mupat. Hai ni upat lôn siat, nyan dosa na. Tapi tanyoe hana taharap ikheun-kheun geutanyoe. Ya buka rahsia tanyoe ikheun geutanyoe, nyan rupa jih itulah teman yang terbaik. Asa an takrahu syai'an fahuwa khairul lakum, wa asa an tuhibbu syai'an fahuwa syarrul lakum. Kadang-kadang tanyoe ureuëng sesuatu yang taseunangi itu keburukan keu tanyoe. Tapi sesuatu yang tabenci padahal itulah kebaikan. Memang nafsu taikheun-kheun geutanyoe hana seunang, sakét até teuh. Tetapi nyan seubeuna jih keubaik. Watée lagée nyan tanyoe beutaingat nyoe mungkin lôn na dosa ngon Allah. Maka ngon nyoe cara geupeuamphon dosa.